puilano chini tipra hasil joto lukurokno kaham yaparo tai haino hai chini bubagra no bo belekino hamzamu upulung bai haronu bai khulumung yaparo tangi himale bubagra bisinte chini chini joto leader songno jeng teruk sabai tongo chini dofani samukhlaini bagai tai chini tipra hasteni minister rok tai joto neta rok ini dofan bagwan sugi chini bubagra Thansa khorangno yasangnai rongno bo ani belekina khata te hamzamu yaparo ini joto Thansa khlai jabakhnani lamari man bagai tai jengkhana haino chini ramchorgat constituency Khlaijak ini joto amsayo kana jeng bubagra no Hambai riwoi te joto leaders jobani khorangno yasangnai rongno Hambai riwoi jengkhana Thansa ni kongno joto amsayo gorongi jeng pinani bagai jengkhana joto kaisa bike rally narwkjak khana 21 tarik phai Baijal Bari school mato jeng khulainai bike pulasika aron chimi jeng chini rally changjangnai te orelu phaimajang phane bagai amchani joto lukurokno te dofani hamjagai samkhlai tongnai chini amchani joto lukurokno orelu phaimajang phane bagai ang khabai khobagi narno pabogo te bubagra Thansa ni khorangno jeng joto phane bagai sing o samno eba orelina success khane bagai joto norok phai manjak phane bagai narno pabogo te haina hai chini tipra dakin Thansa thung te chini bubagra bisite joto leader sabjagi jeng Thansa am narno akop sarai narno